Ма, хӀинца ас боху, цара мича долу соцабо, наоборот, иштта хилар хаза а хеташ, и хӀинца ас боху. Тахана вот и как раз таки дӀайоьдуш долу хӀума, хӀинца ас боху, цара мича долу соцабо, наоборот, иштта хилар хаза а хеташ, и хилча дика а хеташ, царна полный зелёный елла. Вот царна полный зелёный елла, уьш там, ой, хаза хилар, там, шадерг типа мегаш. Амма цхьа бусалба йиш яц, допустим, никаб доьхна, эццахь лулара туьканехь продуктех чу йогӀуш аьлча, и хьа а лоций дӀа а вигий, муфтис чу охьадаккха никаб бохуш, схьагойтуш. Эцо гойтуш ма ду, муфтият царна кхоьллина. Муфтият цаьрца тӀом бан кхоьллина яц. Муфтият бусалба нахаца тӀом бан кхоьллина. ТӀаккха тахана, хӀинца муфтият ю бохуш йолу. Хихоев Ӏумар хуьлийла иза, Хариханов Асвад хуьлийла иза, Межиев Салахь хуьлийла иза, Шахидов Адам хуьлийла иза, дац? Вот царна тӀехь дуй, цаьрга Аллах жоп доьхур долуш ду. Эццехь олий цара хӀумма, например, иштта хӀума типа хӀунда ду, иштта типа хӀума хӀунда леладо. Царна хаьа шайн ала мегаш доций, ала дац, сиха шаьш имам болчара дӀабохур буй. Хьалдагадой шуна, Хариханов Асвад вуй, Хариханов ю цуьнан фамилия, путать там ца йо ас. Ну, и вукху йолу Гуьмсера, и имам Муслим вуьйцург. Цо цхьа случайно багара иккхинера цуьнан, короче, да, музыка хьарам ю аьлла. ТӀаккха дукха хан яьлча цо хӀун бехара? Тхан да вара, тхан вара да вара, балалайка локхуш бохуш, дац, типа, и чӀогӀа дика хӀума ду бахийтара цуьнан. Цхьа случайно багара иккхинера цуьнан. А тахана Хариханов охьа а хуий, къаьхьа де, хӀара такфириш, цхьа хӀун яздинчу, мин яздинчу. Да, и такфириш буй дуьнен тӀехь, бу уьш, дац. Уьш, типа, нийса ца хилар билгалдаккха деза, деза. Ну, хьайн Нохчийчохь дац, такфириш карахь хӀумма а дац суна, аша билгалбаккхал. Цаьргахь цхьа а ницкъ бац суна, и боьхалла яржош берш, и такфириш бац суна. И тӀаьхьа цхьа и хьехам бара цуьнан, хьехам бацара иза дац. Типа, такфириш буьйцуш вуй, и такфириш, и хавариш, цхьа хӀун яздинчу. Асвад, хьан проблема и яц, ахь йийца езарг. Ахь йийца езарг, эццахь цара яржош йолу и боьхалла юй, вот и ю ахь йийца езарг, ахь йийца езаш ю, хихо юс ю, эшшим де такфириш беш бац. Такфириш спискаш дӀа а луш, уьш дӀакхехьийта безаш а бац эшшим. Эш дийца дезарг кхин ду абсолютно. ХӀунда аьлча цхьа йоккха проблема Ӏадда а юьйтий, и шайшин ца гуш санна, короче, да, шу шиъ вац юьйцург, шу шадерш ду дуьйцург. Шу шиъ просто мелла а цхьа гӀараваьлла ма вуй, шу шиъ чӀогӀа цхьа дика болх бан араваьлла ву аьлла. Хьагайтина, хьагайта. Шайн ден и паччахь вуй, и мехкан да. Цо харцо юьйцу, цо харцо юьйцу ала. Нагахь санна шайн аьтто баций ала, кхечеран санна шу, Ӏилма Ӏамийна ма ду хӀинца цара, Асвад, гӀо цхьа къаьхьа де аспирантураш чекхъяьхна жайнаш язйина саг ма ву. Ва хьан ара вала цу Нохчийчуьра кхинарг санна. Хьан ара а валий, хьайн бан безаш болу болх бе. Валлахи, дац, тӀаккха хьайн болх бой, хьуна бусалба нах карор ма бу хьуна гӀо деш. Хьуна, Хихой Ӏумарина, шу шиннина, шу санна болу 100 саг ара валахь а. Ара а долий цигара болх бе, Аллах вариант ма елла шуна, и Нохчийчуьра йоьцург хӀара дуьне дуьхьа миччанхьа дӀа а ван балуш ма буй болх, иштта беш ма буй, иштта бина а ма буй хьалхе дуьйна. АхӀа, махках вала ца лаьа. Ну, делахь суна а ца лаьара валам. Шу шил абсолютно там гӀо Ӏаш вацара со, я рицкъ кӀезиг долуш вацара со, шу шин санна дехой бу сан, шу шин санна ненахой бу сан, шу шин санна доьзалш бу сан, примерно. Со бохучу хенахь, со санна шаберш бос буй. Массеран ма дара иза. А шу шин тӀехь муххале а, да, шу Ӏелам нах ду бохуш долу, муххале а тӀехь ма ду шу шин иза. И бакъдерг дӀадийцар. А эш хӀун до, бадоьлхий, иштта система юккъе а дахана, иштта система типа хуьйцур ю оха олий юкъадоьлхуш ма ду шу цига, изначально шу юкъа муха доьлху, шу саннаш вайна гина, шуна юххехь леллачара а как бы хьадуьйцуш ма ду иза. И наоборот, цига юккъе а дахана, далуш дерг дийр дара аьлла юкъа ма ву, шу шиъ ма точно. ТӀаккха шу иштта юккъе а доьлхий, шаьш, видимо, замечать дечух тера а дац, цхьа постоянно де наркоманашца лелча, типа, цо наркоман хир ма вуй. Постоянно къаркъа молчунца лелча, иза де къаркъа молуш хир ву. Юха шаьш заметить ца до эши хӀума дац. Эцо Россия дӀавахана волу саг де, да, цхьана дийнахь обрусеть деш ма дац цо. Шо дӀадолу, 10 шо дӀадолу, 20 шо дӀадолу, он сам уже не чувствует, обрусеть дина ца дина, шийга уже гӀазкхаша гӀиллакх дуй ца кхета. Шу эцу система юкъа а доьлхий, цу муфтият. Шу уже кхеташ ца хуьлу шаьш хӀун лелайо. Шаьш уже дин чуьра арадойлчий ца кхета шу, юха чоьхьа дойлчий ца кхета шу, шаьш уже саьнгахь ду заблудиться а до лелаш хуьлу шу. ХӀунда аьлча шун гонахьа дерг шадерг и ма дуй, вам это уже кажется, это нормально. Гиний шуна цхьа нах чоьхьа ваьлча, хьуна цу чохь цкъа начале хьожа йогӀуш хуьлу, а цу чохь сохьта даьхча, кху чохь меца цхьа хьожа бохуш Ӏаш хуьлу. Ну, кхел чоьхьа волчун йогӀу и хьожа. Шуна уже хьожа а ца йогӀу, хьожа еза шуна. Уже эцу система юккъа а дахана. Эш уже Украине гӀазот ду а боху, кхин а боху, эцу динан тӀе харцо кхуллуш дӀа ма доьлху шу. Иштта дӀавахана шу шиъ. ТӀаккха тахана тӀаьхьа висний шу шиъ, тахана дийна ма ву шу шиъ, юхаверза. Хьан арадовла. Оха поддержка, ас шуна жоп ло-кх шуна, да, шу шиъ мацалла воллитар вац, я шелон, короче, воллитар вац шу шиъ. Ара а довлий, нийса дерг дӀадийцал. Ас тахана шуна жоп ло-кх хьуна, да, ас максимально шу гӀуллакхе хьожур ву аьлла. Шу шина а, шу шина санначарна а боху ас. Хьан ара а довлий, нийса дерг дӀадийца, цу хьожанера арадовла, цу боьхалла арадовла, шу ара ца довлий, шу кхетар дац шу стенгахь ду. Суна сайна хилла-кх и примерно, цхьана гӀала вахана со примерно, Россия дӀавахана со, Сайн дагахь чӀогӀа бусалба стаг дӀалелаш ву со. Валлахи, 12 шо кхаьчча дуьйна ламаз, вообще цхьа а ламаз дитина вац со. Цигахь хӀинца юха тӀех со цӀа веаш цецваьллера со цу хӀуманах. Доькхуш ламаз ца волавеллера со цигахь. Буквально за год ду шуна, доькхуш ламаз ду. Делкъана ара а волий, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, пхьуьйра ламаз деш. Иза хӀун ду, эцу атмосферо дӀахьо, хӀунда аьлча хьуна уллехь дац, цхьа жамаӀат ца хилча, бусалба нах ца хилча, цо талхо. ТӀаккха цигара юха цӀа веана со, Делахь кхин ца воьду со, кхин цига дӀа аьлла, как бы цӀахь сацара со, хӀунда аьлча сайна билгалделира цунна сайн ийманан мел зе хилла. Со керстанан юккъахь ас шо даьккхича. Цундела ас цу юккъахь чувствовать ма ца дора аса. ХӀунда аьлча со гонахьа а хьожий, цхьа а ламаз деш вац, цхьа а марха кхобуш вац, со-м красавчик ву, ас доькхуш дӀа а бохуш ма лелий со тӀаккха. Атмосфера иштта моттийта суна, со вообще, со ялсамане гӀур ву, хӀора шаберш жоьжахати ву. Юха цӀа веача цхьа бусалба вежаршех, хьо дӀа ма кхаьттина, тӀаккха кхета хьо. А, хӀара дарар олий. Цу хенахь интернет яц, кхин яц, короче. Цунах цхьа гӀазкхи городе дӀавахча, действительно, цӀе дӀахедар кхо. Цу хенахь бац, цӀахь связь а яц, иштта прямой телефон дӀатоху даже. Дукха нахехь телефонаш яц цу хенахь. 10 сагах цхьаьнгахь бен телефон ца хуьлуш йолу хан ю иза. Цундела шу эца хьожа юккъе девлла шу дац, эца боьхалла юкъадахана шу, и система, и боьхалла шаьш нисдор ду аьлла дац. Шаьш бехделла шу, аша и система цӀан ца йина. Эца система шу баьххина, аша и система вообще цӀан а ца йина. Цундела насихьат ду-кх шуна цу тӀера юхадовлар. Эца дийна ма ду шу.